Bismillahirrahmanirrahim. Sumiyagit su Ramadan, miya guntong sa mga tao miya muwasaon, miya magamalon sa mga amal salih. Sa mga tao miya kaparoli si kurila wallah, mga tao piya makamaradi ka wallahu subhanahu wa ta'ala si kunaraka minipantag sa giyang kai ulan-ulan sumiyagit. Kung nintano ko Allah palapalitan ron miya pad. Aya pa kaysa na anto na ipunggulo laan tano sa giyang kaya urian ng kaya ulan-ulan Ramadan. Si ko kapten to no di na amay ka pa kay mo lang ang PPN na 82 amay dan. Aron tano mbetalo miya prarad kita no agyang ko to kaya training tano si ko suldo miya kasaulan sa kaya kinibaga ka tano si ko mga nganin andeng papakain kita no kalalayaman pa no mga ginawa tano agito sukakan naguso kainom naguso kambabangunan sa walay si ko dederudupa nana anto na miya anat tenurun anto na ikipenggulalan tanurun saging kaya urian ng kaya Ramadan ay malag na ay tito may dan tano naging kaya sa pulawi sa ulan-ulan tundog sa giyang kaya may po sa ulan-ulan na setanong betalwa so mga ginawa tano o ay taman kapenanggilit tano kapemuasay tano si ko mga lalangan kita no Allah subhanahu wa ta'ala o miyagagat tano piamuasan tano tinigir tano so asal apapakain kita no na patot mas matigir tano mas magenggen tano mga ginawa tano si kung nganin piya ka haram kita no Allah subhanahu wa ta'ala sa giyang ko ta kadawon daw ko Ramadan na apya pan sakabu sa giyang ko to ay sadar pa sakabu si ko kwarto nga na mamamadeng ka pan sa lait na dingka kero namin no magiyang ko to ay sabu ka basway sabab sa kagiya katawan ka aswallahu subhanahu wa ta'ala na labi katitikay niyan raka adi so katawing ka sa Ginoong ka pamana mas katawang ka wallah adigyan ko ta katawing ka sa Ginoong ka na napatot ay kalakas wallahu subhanahu wa ta'ala sa lagid agyan ko ta kinikalakan ka si ko Allah sa agyan ko ta mananian na kaduan daw ko Ramadan ko kipupantagan kasi ko mga piya makaharam wallahu subhanahu wa ta'ala naginan isa miyak kalala ungangan na madadalam sa agyan ko ta pitriningan tano miya ka suldo sa 30 gawi o na 20 siyaw gawi na tinigir tano si kung mga kadondo so emanan yan na kakan naguso kainom naguso lang ano po makabatal si kung mga puasa tano na giyai ang kai sa pulagwi sa ulan-ulan na tundog na siya tano ipenggulalan na siya tano itutbik agyan ko ta mga dawa na miyasag tano si ko ulan-ulan Ramadan apado nagyang kai di tano di pamagusain agito so emanan yan na kalaksi ko Allah na ugyang ko to katatadami wano siya sa Allah subhanahu wa ta'ala na labi o di na tanto kaniyan katawan si pamana katawan niyan so emanan niyan na papakapoon si kumudul ka ngari ka katero katawan niyan so ipkuat badan ka galbak emanan niyan na katitikayan kaniyan pipya naginan mangori puno Allah isa penggulaulan tano ipenggulalan tano aging ko tuwa takwa Allah kalaksi ko Allah subhanahu wa ta'ala pitriningan tano si ko mga kadondo si ko Ramadan na ipenggulalan tano sa giyang kai sa pulawi sa ulan-ulan at tundog si ko Ramadan ay manalag na sa din sa emanan yan na kapipikira nga si ko Allah ko kikaalakan ka no ubang kangalbaka gyang ko tuwa pagabatal ko po sa nga napatot agitod ni kapipikiran ka si kuya manan yan na pangilailayan wallah ko kapenggal baka nga si kunganin ay ni sapar ka wallah saging kaya manan yan na mga mga tundugang mga gawi mga ulan-ulan saging kaya may po sa ulan-ulan pangintano si ko wallah sulang-ulangwan o miya pagamal tano si ko Ramadan na pala terima wallahu subhanahu wa ta'ala. Pada semantano penggelbakan tano sa giyang kaya ulan-ulan
pemakatundog udi naging kaya kepo saging kaya Ramadan naging ko to ka pumusay tano si ko mga sunna o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Padu naging ko to na magawi pusaan saging kaya Syawal ay kabasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sa din sa kapamusaan yan so Ramadan na itundog yan naging ko to na magawi pusaan yan si ko Syawal na lagi diyan o pipusaan so man niyan na Saragun. Lagi diyan o pipusaan so Saragun. Na anda man di tanusan no pama kapaguradurad udina kapsesakoya. Na isanan ay mana na penggululan tanu saging kaya pemakatundog si ko Ramadan. Pedepan na so mga pedamangan dewat. Lagi dagiang ko tuwa ken dewat niya kita no ko kagdamirtan no kagdamitan no ko mga tao kikarargenan ko kapagintaw. Ay mana niyan nagyang ko tuwa kagdamayran ko ungos nagukawaw siyabab saging ko tuwa karargenikiran ko kapagintaw na patot amalam besi kumaginaw tano mabaloy tano mga tao pagpangalimo. Kaso mga tao mga pagpamangalimo na ipkalimo siran wallahu subhanahu wa ta'ala. Saging ko to kiyagdamatano si ko ungos, si ko kadundo, si ko Ramadan, nagitod ni kagagdamawon o mga tao ay mana niyan na kika pipilo